Tripurani bijab mela tabuk cholihui tongo belakano hohomdo tomne bisingtui ang oro phai malai phega sini Tripura hasteni no khoroksa assistant professor kok borok ni taklai manai Dipro Kishore Debborma ba bono nugu belakana khatungjak bini yak rogoi ko boyrok puri tongmani bagai no bo khoroksa professor ni bangka belaka khatungmani ko bahai nung taklai ni boy mela rok nai bahai matong Puilano hamai atano tam nengai omo haina ma luporong na awanya bagai au bija pani ke pleke to mani tam nengai bija bung khasi ni rukni kaisa thong ni sing saimano pleke tong ko tam nengai oro borok kamang sing nuku na hadi joton sinamu tung le ayo sinan tungna thang ne engai tabuk nini computer na mobile bisa kita practically itu pasti kaham kunai angwan su kuda ar punya angwan je man sab bisa paika enggak una joto non teh to jam su punya borong na hai chung borong na bisa batu borong na ya ba chin borong na kai chin borong na kai chin asu ya kita sama hayang kuda enggak ko borong usul lo ko asu borong hamari lu ya chin borong na an bai kita bekat hambo an bangan o jaro koyo to no kulungoi noro borong kita pai thai bai de dei kopor pina pai ma hekla nyo ku ne bisa pai ko ni goi sini langma no sini rung no ku ne bagai angko hambai belage hambai sini sarno assistant professor makha botakla belage se khatongjak te bo ma haikeno te bo thinango te bo kususha kaslai mantuk sin te brasaro belage hambai no no bijab ter ebake boi mela sini oro kokborok Saito Soba hasek ni khorang publisher ro mahike kabang mastol no tongo aro bhai malai pheka sini taku okra sine sikrung Madhusudan Debborma bo khoroksa belaikeno tabung ni jorao belaikeno koktang kothmarok sui tongo sini kok borok bai belage hambai sarno hain hai tini bijab mela o malai mani bagai taklai bijab mela bahai kai besuk stol ok dong sini kok borok ni taklai bijab milawo sini kok borok ni stol dosta tongo ayang yagra phasingo atta yang debra phasingo duita ke boy mela ke stol orok lajaka agi ni rugi phaganga kisa bosang phajingma gunai 1981 sono যখন চেঞ্জাগো apro ke Robindra Shatabarshi Bhuban ni je anuka phasingo beba jaga guribui sungu aro onek bosor ka aboni yagulo haino hai kisa jaga salai jaka children park hai ko bachare rokni thumani jaga aro শিশু উদ্যান aboni yagulo khlai jaka umakanto jaga aro bo onek kaham tongmani ya थांनाय 2-3 বছর রমে yang ok phaika o hapania international je melani stol no jago oro family yagulo borok kisa komungo thik no kintu jaga hangka oro kuar amon bagai taklai go phaino agi ayeng no sek ngia hai borok utpodon roko ba robaro sing borok bang ya ang nai neman ingke sini je kok borok ni stol no hangka kisa borok kom aboni bo kaisa ngko tongo karon no tongo tang hole chini kok borok ke chini je kok borok manai bucinai borok sini je payu ar borok ni stolo ke jobto borok rokno painen thango ambogi bongni borok ni stolo ke bongni boy stolo ke borok bango chini stolo ke borok bangya ke to pano ang chini sikreng rokno koboknai tebo kaham suinani bagai chini boy tabuk bo borok ni sek bangya ko sini sosajaknai ase triko tamole chini koklop koktang kothma busa kothma yung hayaka natok ba thumnuk oboni uporo simisi boy sijako tai gobongma no tongo monai kotokni hayaka ba sakal jakmani hayaka boot rokni apai rongna sei chikon kothma bachare rokni bagai serengjaknai apai rok chini kok bai sijak triko ba translation khlaijak bo kom ko on bagai sini stol robo boy asek banyak dia ang haklayo sini sikreng rok tabuk teruk university jora poriwi MA pass rok laibai professor bo manai tong kok borok ni professor asar jona manka sobangma college engke borok ni saitok mungbai teruk te bo sini o kok borok simunggote ba kok nai
tai oboni bisingo nukjago chini je srungmai rok borok ni bisingo tabuk internet ayakba je social media phaimani bagui aro rokobo galai khano borokni thangmung ayakba borok abo interest nukjago abon bagui o je suijak rokno bo borok kisa kisa kom kori abrongno no sanai je abo tongkhono je yagoromui porimani aboni mojano alada aboni tongkhokmung alada ambagui boi pai poridi sidi tebo pochogo thangnai karon ekmatro borokno kahamkuk jagao ba borok kukruk nani thangka angke o boi lekhapora khlainani belai khano nangkubo chini onanno samung sepono o lekhapora bai chini borokno sijari mano srangri mano tongkokri mano samung tangnani grengkuk khlai mano skill khlai mano ambagai porinani belai khan nang gobang bisoi tongo porijaknai je jani ja interest pori thangke aro tekeno srengui nung gobang borok kukruk thayakba dokoni samung tangi mano chini gobang ma thung tongo thayakba rajniti ro tongo abono hamjak masai chini o lekhaporano hamjak thangke tebo chini bororokno kusoko tisai mannai kukruk lamo phunuk mannai ang khao kauta ge taklai je ketal boi rok ni bisingo ni taklai do donghor ani katal boi ongkhona tongmani karon chini borok ni bisingo hongke publish khlainani khetre bo kisa osubida thang tamole publishers rok apai chini borok ni bisingo rang rok krei tai bongni publishers rok hongke rang rok gobang sano ambagai jeng boi sapukmaya ani kangnei sapukna kok tongmani bornomala prakashoni ni ingoi tia rang jama rimarian bagai aboi ongkorimalia asa khlainya khali rok ongkonai abo hongke kok borok ni srungjaknai kok borok इंग्रेजी बांला tai hindi চারটা kok language bai abo kaisa অভিধান hai ba dictionary hai srungjaknai kok ni tabuk jorati kaibese boi ongkhor ka ba release tabuk jorati ani 7ta boi release kha ke abon bisingo koklop ni tongo kok borok ni koklop kaiba kok wanjini kangsa abon pore sini thungmung sini agini siri ni thungmung इंग्रेजी bai sijak abo kangsa abon pore kotomo kosa kangsa oboke ongkhor tani boi ngeni ni boi ro post logoman ani boi ko mano kok borok sinai mota kawan pore ke kumpul publisher aro mano katai kok borok sahitya porishod aro manai ke bornomala prakashoni ke new agartala book aro bo man bele hambai ka sarno oma hekeno tebo boi rok suye sinti prasar rok ni sikla sikli ro ebaga sinti prasar to paro no tebo pa kusuk saka telangnai saito goi tongmani bagai bele kana hambai hambai no kok borok department TTADC kumulung ni boi paina ni bagai baksa boi na lo bahai taklai boi selok kaham lo na o jaduni je boi ni mani je kotor ko ongkhona kok semano ongkolia taklai ongkhor ketal boi kun ongkhoi taklai seman ni je sopai mana amono na taklai ni kun kure taklai ni bahai boi rok painai